Witam was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie. Ja się nazywam Niklaus. Kolejny unboxing. Moi drodzy, ostatnimi dniami w unboxingi bardzo obrodziło. Bardzo się cieszę, bo to są, jak już wielokrotnie mówiłem, jedne z moich ulubionych materiałów. Z tego co widzę po wyświetleniach i tam łapkowaniu i tak dalej wam też się podobają. Tym razem paka, moi drodzy, dużych rozmiarów. To była taka karteczka Niklaus, tutaj jest napisane, czyli najprawdopodobniej, no, chyba do mnie, chyba że znacie jakiegoś innego Niklausa. Santa Niklausa może, ale myślę, że to jednak do mnie. Także paka sporych rozmiarów przyszła wczoraj kurierem razem z tą paczką z G2A. Podejrzewam, co to jest, aczkolwiek nie jestem do końca pewny. Dobra, żebyście nie gadali zaś, że przedłużam niepotrzebnie, to już się biorę za opening moimi laserowo ciętymi nożycami, które to otrzymałem od NASA, kiedy jeszcze dla nich pracowałem jako starszy inspektor do spraw BHP. Wiecie, tam patrzyłem, czy rakiety są czyste, żeby tam pracownicy rękawice mieli, maski, żeby tam się, jak polecą w kosmos, żeby się nie zarazili od ufoków jakimiś tam chorobami dla ziemian nieznanymi. No, taka praca, ale generalnie wolę robić filmy na YouTube'a i streamy. Dobra. To jest, moi drodzy, to jest to, czego się najbardziej obawiałem. Moi drodzy, to jest Pixelbox. Nie ma tu jakiejś koperty z jakąś stówką jeszcze? Nie ma. Dobra. Jest Pixelbox czarny. Czyli do nas, białych ludzi, rasistowski, można wręcz powiedzieć. Czekajcie, gdzie wam to najlepiej pokazać? O, tutaj. Pixelbox. Tutaj Pixelbox. Tutaj Pixelbox. No, generalnie wszędzie mamy dowody na to, że jest to właśnie nic innego jak Pixelbox. Pixelbox od polskiej firmy. Oczywiście link tam do tej strony, gdzie można te Pixelboxy sobie zamawiać, wam dam pod film. Dobra. Nie przeciągajmy. Tu mam teraz za dużo światła. O, teraz jest idealiozo, dobra. Pum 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 pum. Ja go teraz powinienem otworzyć zgodnie z duchem craftu, tak? Czyli, że powinienem jakoś tak tą nalepkę jakoś tak ostrożnie. Kurde, ale to jest bibuła, no jak ja to mam zrobić, no? Czekajcie, że jakoś tak, że tak i że jak co tak, no kurde, tam się będę. Dobra, uwaga. Rym cym cym z dupy dym. No i coś tu mamy. Moi drodzy, w ogóle, jak wam się podobają unboxingi w tym stylu, że jest rzecz otwierana, są moje ręce i tak dalej. Czy to jest taka forma unboxingu, wam się podoba? Czy może byście chcieli jakoś inaczej, żeby to wyglądało? Nie wiem, moi drodzy, napiszcie mi swoje wrażenia w komentarzach. Czy taka forma unboxingu wam odpowiada, czy może byście chcieli, żebym to jakoś inaczej zrobił? Dobra, najpierw od tych najdrobniejszych rzeczy. Portfel z PlayStation, moi drodzy. Portfel zawsze się przyda, bo jak wiecie, ja jestem człowiekiem, który o nieprzeciętnych zasobach finansowych, nie chwaląc się oczywiście. Także, moi drodzy, portfelik zawsze na propsie. Po śląsku tak zwany bajtlik, ewentualnie Geldtasia, albo portmoney. O, moi drodzy, BioWorld. Mamy bajtlik. Ej, a może w środku są jakieś pieniążki? Czy w środku w środku jest bibuła? Ej, nie dali tutaj jakiegoś 100 euro na przykład na lepsze? Kurde, widzicie? Takie są przegródki. O, tak to wygląda wszystko. No, pusty. No dobra, ale superancki, moi drodzy, bajtlik. Tutaj mamy, wszystko jest tak jak w prawdziwym PlayStation. Tutaj mamy te knefliki do otwierania, klapki do resetowania. Wszystko jest pięknie zapinane na taki zaczask. PlayStation. To jest oryginalne wszystko ze Sony, moi drodzy, jak widzicie. Także to już drugi. Pierwszy taki bajtlik dostałem, pamiętacie, z pierwszego Pixelboxa. To on był jako chyba gamepad z jakiejś konsoli, o ile się nie mylę. W każdym razie super sprawa. Pieniążki zawsze na propsie, gdzie mieć, prawda, magazynować. O, nalepki Pixelbox.
66 to jest chyba 06, 2016. Takie dwa. To jest konkurs na... Tutaj zawsze można brać udział sobie w konkursie z każdym Pixelboxem. Także wlepa taka. Pójdzie na szafkę, ja je mam zwyczaj na szafkę naklejać. O, i mamy co tym razem, moi drodzy? Magnes. To jest chyba magnes. W ogóle tak sobie to wszystko ustawiłem, że mnie tak ręka boli od pokazywania tego. Łojerona, masakracja. Dobra. To jest bodaj magnes ostatni, albo to jest przypinka? Przypinka? Czy to przypinka, czy to magnes? Czekajcie, może ja sobie kamerę dam trochę bardziej tutaj, o. Byście mogli więcej widzieć. A ja nie musiał tak się prężyć. Kurde, zwykle Niklaus ma problemy. Łojerona. Co my tu mamy? Witaj retrofanie, oto jedyna w swoim rodzaju przypinka dostępna tylko w czerwcowym Pixelboxie. Także to jest jednak przypinka. I to jest przypinka, moi drodzy. Tu jest właśnie ta data stylizowana na dyskietkę. Pamięta ktoś jeszcze w ogóle z was dyskietki? Ja jeszcze jak chodziłem w klasach szkoły podstawowej na informatykę, to jeszcze tam czasami zdarzało się na informatykę na dyskietkach bez jaj. Bez jaj. Dostałem 2 bilety wstępu na Orange Video Fest, który już się odbył i na którym nie byłem. No, jak możecie, Pixelboxy? Co ja mam teraz zrobić? Rozpłakać się? Nie no, spoko. No bo tu były trochę opóźnienia z tym Pixelboxem, także niestety, no... Dobra, dupczyć to tam. Zelda Mints. Kolejne, moi drodzy, cukierki zeldowe. Jeszcze nie zjadłem tamtych. Stylizowane opakowanie na taką tarczę. Słyszycie, jak szelączą. Oryginalne wszystko tutaj jest z Nintendo, jeśli wierzyć tym napisom na zadku. Tego nawet nie będę, moi drodzy, rozpakowywał, bo tego mi szkoda. Tak to sobie zostawię, położę na półeczkę, jak mnie kiedyś przyszpili głód. Będę to jadł. Drugi Game Boy. Mam już jednego. Może kiedyś pójdzie na... Może kiedyś pójdzie na jakieś na jakieś rozdawnictwa, czy coś takiego. Bo jednego takiego Game Boya już mam, wisi mi tutaj przy biurku. Też jest oryginalne wszystko z Nintendo. Także tego nawet sobie na razie nie rozpakowywuję. Co tutaj mamy? Witaj Geeku. To jest taka kartka zawsze tutaj. O, taki miałem portfelik ostatnio z tego. Czerwcowy Pixelbox stał się właśnie twoją własnością. Mamy nadzieję, że zawartość tego pudełka przypadła ci do gustu. Wszystkie gadżety są licencjonowane i starannie dobrane przez naszą załogę. Dodatkowo organizatorzy Orange Video Fest by LiveTube, trzecia edycja, przekazali nam wejściówki na ich event, dzięki czemu 2 z nich możesz znaleźć w swoim Pixelboxie. Aż mi spadło. Dzięki Pixelbox. Nawet nieważne. Moi drodzy, fuzekle, tak zwane po śląsku fuzekle, albo zoki ze Super Mario, a te aż sobie, oryginalne też, wszystko Nintendo, te aż sobie, kurde, chyba rozpakuję. A może na prezent je dam, kurde. Czerwone takie trochę, wiecie, ja to tak generalnie czerwonym śmierć zawsze uważałem, nie? Dobra. Na razie sobie je zostawię, tak? Na razie nie będę ich rozpakowywał. Tak je sobie zostawię. Dolary. Czy można się pławić w dolarach? I teraz, moi drodzy, w zasadzie jedna z najważniejszych rzeczy, czyli koszuleczka. Czekajcie, ja sobie to stąd zabiorę. Dobra. Koszuleczka jest elegancko, kurde, zapakowana. BioWorld, jak to się mówi po angielsku ładnie, BioWorld Officially Licensed Apparel. I tu jest, moi drodzy, jakiś Mario, rozmiar M, kurde, to na mnie. Dobra, otwieramy, nie traćmy czasu. Ładnie to otworzę, żeby tutaj nie zrobić żadnego ała. Czy to się tak otworzy? O. Moi drodzy, będzie dobra. Będzie dobra, kurde, coś czuję. Będzie superancka. Tutaj jest nawet... Haha, patrzcie. Ta zawieszka jest z Mario. Ja sobie to oczywiście
Tak to sobie zrobię, żeby tego nie stracić. To sobie tutaj ciap, to sobie wyjmę i tego Mario sobie oczywiście gdzieś zawieszę, bo szkoda, żeby się zmarnował. Tam kiedyś wam pokażę całą moją kolekcję wszystkich takich właśnie breloków, zawieszek, smyczek, wejściówek z różnych eventów. Także tam to zagości. Dobra. Ona jest tu nawet w środku z taką dyktą chyba. Aha. O, moi drodzy, ale fajna dykta. Czekajcie. Patrzcie. Uśmiechniętego puloka namalowałem. Ale to było szalone, nie? Kurde. Niklaus szalony jak zwykle. Dobra. Koszuleczka. Moi drodzy, piękna. Jest cudowna. Ma taki, kurde, feeling lat 90. Taka wtedy odzież się pojawiała growa. Czekajcie, żebyście to jak najlepiej mogli zobaczyć. O, ja wam to może tak tutaj dźwignę. Super Mario Bros. Entertainment System. Tutaj mamy logo oryginalne Nintendo. Action Series. To jest tak stylizowane na to, jak te kadridże takie stare wyglądały, nie? Coś pięknego, moi drodzy, coś pięknego. Niesamowicie mi się to podoba. To wszystko, moi drodzy, żeby nie było firmowane. Super Mario. Wszystko jest w tych Pixelboxach oryginalne. Piękna sprawa, moi drodzy, piękna sprawa taka koszulka. Będę nosił z dumą, mogę powiedzieć. No. Moi drodzy. I to by było na tyle. Czekajcie, to by było na tyle. O, tak zrobię na koniec. To był, moi drodzy, czerwcowy Pixelbox. I cóż, do Pixelboxa macie link oczywiście pod filmem na dole, moi drodzy. Napiszcie, jak wam się podobał. Napiszcie, jak było na Orange Video Fest. I zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się materiał podobał, a jak nie, to napiszcie, co wam się nie podobało i... Kurde, nie umiem tego pokazać. O, no, moi drodzy, ja spadam. Trzymajcie się. Pa, pa.